Keén óiye de bazi, kúb bicí hoctó lage, buijjó né? Nohoiyó nofari, hoóde aññí fola yattín aiyéne bok bok kuwá fore, maincóttu hóraf ói zaigói. Keén óiye de bazi ól, eé? Eén kiyólla goródde, eé? Añára insán noó néki, eé? Añárar bútore insaniyot eén kiyólla nái yá duniyar mazé? Sóo sai aijja, ziíne néki gura gara fuainne bídiyo ókkol bana, no? Aijja dase bídiyo ibá bicí siriyos óibo, foóila cúrur mazé rikuwes onorállai, bídiyo ibá cíyar gorí do, ar komentor mazé lekí aibá hámaka bídiyo ki bála óiye hóraf óiye no, aññí tóile bídiyo estart gorí. Plis bídiyo age cíyar gorí do. Ma boin ain dóre tara góror besa kina hára sudur góror fuain. Tura zudi endilla himmot ala beçain óile diyayo tuáñrar zagar edres. Musulom Ruáingga ma boin ain dóre góror tuáñra bizines hára sudur kuttar fuain. Aijja, ziíne néki gura gara fuainne bídiyo ókkol bana. Córot zaiyó, monor acá furaiyó, ke acáre basi así añára. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó aduijja Rohingya bái boin ókkol? Gom asó né tuáñra? Alhamdulillah, aññí gom así. Toi hotá hoitám saidde ki buli hoilé, sóo aijja endilla gorí zudi se añárar koumor gura gara fuain ziín néki asé ínor hotá eriya, añárar koumor ziín néki social mediar mazé ham gorér gura gara báiyain, ítarar hotá hoiyúm de no aijja. Sóo aijja hondilla duk gorí zasé onorállai mehénot gorí hóbora hóbori onorár hañsé foóñsar de, yián de asé bicí bicí cúkuriya gorón sa, ziín néki añárar bútore gura gara fuain yutubar asé ítarallai. Ehón bolke cúkuriyar hotá dure, aró uldha cekayat gorí fele. Tuáñra zano né, ítara hodún duk gorí uggúa bídiyo banaite hodún hoctó zagói de, hodún mehénot gorá fore de, yián ze bídiyo bana te hoi fare diya. Bídiyo banaite durot bana di félaiye furai giyé héen no. Bídiyo híbar mazé edit gorá fore, amattú de asé, enar mazé asé, amattú sóiyi óiye ki no hín saá fore, uggúa bídiyo banaite homoto 2-3 gónta foijjonto mehénot gorá fore. Hédin hédin mehénot gorí hóbora hóbori hoçé musibot óiye, hoçé ferecani óiye, hoçé de asé ekkán gom hóbor, ín de asé onorár hañsé aní dile, onorá héçe uggúa na laik maro, na bídiyo ín de asé cíyar maro. Keén óiye de báiyain? Añárar koum to, ibá uggúa añárar Rohingya bái, hénke bídiyo ammá laik di cíyar maille, tuáñttú ki guná di foribó de né? Yián hoito mone hoór. Eé? Aijja añárar gura gara fuain ín duse bídiyo banaite banaite se or takka za hoóñse de dekíle, añárar ekkán tarif no né? Cúde fuain íba de ezzonor tarif de néki? Noó báiyain. Añára bekkúnor tarif. Fuain íba zeén tarif óibo, fuain íbare ki hoibó de, "Macállah, Rohingya fua uggúa bicí ori giyói ya." Toi Rohingya hoilé nam tuáñra goillé, añára goillé. Hotá buijjó né? Mor báiyain, aijja lóti añára ziíne néki gura gara fuainne social mediar mazé ham gorér, taráre bekkúne miliyane de asé saport goríyum, incállah, taráre yá ki age zaibálla sar, añára bekkúne mili taráre aró mumikká loi zaibálla añára kucíc ókkol goijjúm. Ekkán hotá. Toi dui lombor hotá óilde ki, gotá háliya ekkán bídiyo dekkí de aññí, bídiyo gánor mazé fua báiye endilla de asé, mehénot gorí, kucíc gorí de asé, añárar hañsé bídiyo uwá di felaiyé de. Hotá buijjó niya? Te e bídiyo uwá cúde 20 maincé laik maijjé, ar duizon maincé cíyar maijjé. Híyan zudi cíyar ziyá duse nas ganor bídiyo óito 20,000 maincé cíyar maitto, 25,000 maincé laik maitto. Añára sirif nas ganor bútore fori táikki diya. Buijjó né? Gom gom hóbora hóbori nius ókkol banailé añára asé mani ki nogorí, laik cíyar no mari. Añára zendilla niki nas ganor mazé cíyar mari, héndilla nius ókkol, héndilla bála waaz nosiyot ókkol, mani ekbar ekbar nosiyot gorédde héndilla bídiyo failé añára cíyar goríyum incállah. Ar añár e bídiyo báiyo onora fottí zone cíyar gorí do, ziín niki añára yutubar ókkol así, añára yutubar ókkolor bídiyo am maincé failé hítara asé saiyéne cíyar mari fare fai. Oke, cúkuriya. Onora bekkúnore aijja ettú dur háliya amottar bídiyor mazé entezar goijjí, ettú bála bála bídiyo ókkol aibó incállah. Yahá dua goríba buli acá ummid gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.